Halo dokter, apa aja sih tanda-tanda bahaya pada pasien yang hemoptisis? Begitu kita ketemu pasien hemoptisis masif, berulang, atau disertai gejala gangguan hemodinamik, kita harus segera tangani lebih lanjut ya. Kita harus waspada jika pasien mengeluhkan batuk berdarah dan disertai sesak atau suara napas berkurang, nyeri dada, atau penurunan berat badan yang tidak jelas. Hati-hati juga jika pasien mempunyai riwayat berikut. 1. Merokok pada pasien yang usianya di atas 40 tahun. 2. Trauma, terutama trauma pada dada dan baru-baru ini terjadi. 3. Penyakit jantung pembuluh darah atau kelainan darah. 4. Penyakit imunodefisiensi. Dan yang terakhir, baru-baru ini menjalani operasi. Jadi dokter andal dalam genggaman, salam Alomedika.